Yung sabaw. Get mo. Rest yan eh. Ganyan lagay. Yung cook mo sunog na yun, oh. Yan, oh. Hindi mo halo. Mix mo na yan. Yan, sabaw mo. Ba't yan? Ano yan? Ano ba yun? Ay, ganun pa. Ano yan? Lalagay mo salt? Ano yan? Sige, lagay mo. Ay, ganun. What's that? Salt. Ang dami pa dyan, oh. Ulog. Ba't ba to? Wash mo na? Yan, pepper. Oh, 2 yung salt, white. To pepper, black. Paano nilalagay yun? Yun yan, mami. Cook mo na. Close the ref. Open ref mo. Hayaan mo, baby, yan eh. Sige, share mo, baby. Yun one, get mo. Share mo, baby. Yan sa'yo, one. Yan, baby. Give baby yan. Sige na. Oh, Christ, give mo. Sige, lagyan mo ng damit play na. Pati yung star bowl. Yan. Give sa harap ni baby. Huwag mo get. Yan. O, play ka na. Close mo yung cabinet mo. O, cook na. Ay, baby, sorry. Cook, okay? Look, mami. Kuya. Ibalaw lang niya yan. Ito na lang, one. Ay, hindi, kuya, oh. Gigib na. Thank you pa. Ano cook mo? Wala salt, saka pepper. Meron na. Wala na stove. Oh, baby, oh. Huwag mo hawak, baby. Hayaan mo. Play siya eh. Hayaan mo siya. Wala. Love ka, oh. Ay, what's that? What's that? Pag-bite, dirty. Ako ka na. Ayan. Close na. Finish.